YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Acha, Delhi o thangma no naharmung tamo? Chini naharmung hwnkha hwnkhe Bubagrani twidulmung bai chwng nango Greater Tipraland. Karon hwnkhe khe chwng Tripura hasteo chini Tiprasa hinairok je jwngjalo kachajak tongmani, aboni yakni kaknani bagwino chwng tini Delhi hapharo thangwi Delhi sorkarni thani chwng je Greater Tipraland je demand no khai, demand no tarang sanani bagwi thangwi tongo. Abo hwnkha khe separate state ni bagwi chwng Delhi o thangwi tongo. Acha, abo norokni group hwnkhe tamo group abo? Ebo hwnkha khe chwng actually chwng Delhi thangna tini phaimaya, chwng thangmaya ni bagwi jara thangnai rokno chwng ontoto pokhe chwng kisuta chini Kamalpur YTF, Kamalpur YTF ni bwkhak twi chwng kaisa twi distribute khainai hinwi chini phaimani, thangnai to thangkha, chwng jara thangya tongnai rok YTF rok chwng borokno tini twi kisisa distribute khai rwnani bagwi chwng tini oro phaijak. Acha, kebengnai bwkhakni bisingtwi BJP rok sai tongo je Tipra Motha rok Delhi o thangmani abo ereng se, tatal se, eba khe aro thangwi kunu ya borok mela khaina se thango hinwi sai tongo. Abono twi tamo sana muchung? Actually, tabuk Tripura hasteni je BJP sorkar rok, actually borok kirijakma bagwi hoito borok mentality kaham kwrwi kha, borok ja bukhuk hai se sai tongo. Karon borok nukha borokni yakung torani jeta chini kok bai hinjago ha kwrwi kha. Haini bagwi borok tabuk je bukhuk phaima hai se sai tongo. Karon saimano jotono je Tripura rajyo je emon obostha choli tong je Bubagrani je twidulma bai tabuk Tripura rajyo o sudu Tripura simi ya, Bharat borsho, emonki Bharatni phataro porjonto tabuk je Bubagrani je Tipra Mothano jeta Bubagrani je twidulmano kirijagwi tongo. Haini bagwi borok jeta bo kirijakma bagwi hoito abo hai sakha ang kha khlaio. Karon chini dabi tei bisi din kwrwi kha, je chini je manthai jeta Bubagrani je sanmani, je Tiprasano mwthangnani bagwi je sanmani, abo tei bisi din kwrwi kha, abo daktino chini Tiprasani bagwi jora kaham phai hwnwi ang kha khlaio. Dara, nini sinimung khe? Ani sinimung khe 45 Kamalpurni YTF ni block president Dhiraj Debbarma.